Ғабдулла Туҡай. Кәзә менән һарыҡ әкиәте. Борон заман бер ир менән ҡатын торған. Тормоштары шаҡтай ғына фәҡир булған. Аҫырғандар улар бер кәзә менән бер һарыҡ. Былар булған береһенән береһе арыҡ. Әйтә бер көн ире: "Ҡара бында, ҡатын, үҙең яҡшы беләһең бит бесән хаҡын. Китһен беҙҙән сығып кәзә менән һарыҡ. Ашап ята улар бушҡа ғына аҙыҡ." Ҡатын күнде, тине: "Ирем, ярай, ярай, был икене ҡыумаҡлыҡҡа булһын ҡарар. Китһен беҙҙән сығып кәзә менән һарыҡ. Уларҙы һуң аҫырап тороп, ни файҙа бар?" Ни эшләй инде меҫкен кәзә менән һарыҡ? Булмай хужа ҡушҡанына ҡаршы барып. Икеһенә бер ҙур ғына ҡапсыҡ тегеп, китте былар ҡарға табан сәфәр сығып. Китте былар. Бара, һаман бара, бара. Күренмәй һис күҙҙәренә аҡ һәм ҡара. Бара былар, күпме барғас, Алла белә. Юл өҫтөндә үлгән бүре башын таба. Ҡурҡа башты ҡуҙғатырға кәзә ҡурҡаҡ. Күптән инде ҡурҡаҡлыҡҡа һарыҡ уртаҡ. Баш янында икәү тора ҡурҡып, әйтешәләр бер-береһенә: "Һин тот, мин тот." Кәзә әйтә: "Һарыҡ ағай, һин көслөрәк." Һарыҡ әйтә: "Һин, һаҡалбай, ғәйрәтлерәк." Бүре башын ҡулға тотоп ҡуҙғатырға юлдаштарҙың береһенән дә етмәй йөрәк. Оҙаҡ торғас шунда кәзә менән һарыҡ, бүре башын тота алмайса ҡулдар барып, башты икәү тотоп, ике ҡолағынан йүнәлделәр ҡапсыҡтары эсенә һалып. Бара былар, туҡтамаҫтан һаман бара. Күрә былар, алыҫ түгел бер ут яна. Утты күргәс, иптәшенә әйтә һарыҡ: "Әйҙә, кәзә, ҡунайыҡсы, шунда барып." Кәзә менән һарыҡ шунда ут янына яҡын барһа, бына нәмә меҫкендәрҙең күҙ алдында. Өс-дүрт бүре ултырғандар ҡаршы утҡа. Тырышып-тырышып бешергәндәр улар бутҡа. Өс-дүрт бүре ҡыуаналар быны күргәс, алдарына кәзә менән һарыҡ килгәс. Ашайбыҙ тип был икәүҙе тотабыҙ ҙа, бына нисек ит таптыҡ тип бутҡабыҙға. Кәзә әйтә: "Ҡайғырмағыҙ, беҙҙә ит күп, ул ит менән һәр ҡайғыбыҙ булырбыҙ туҡ. Ни ҡарайһың? Тиҙ бул, тиҙ бул, һарыҡ. Ҡапсыҡтағы бүре башын килтер алып." Мик-ки-ки, мик-ки-ки, ҡапсыҡтағы бүре башы бит 12. Эй, уңмаған йүләр һарыҡ, наҙан һарыҡ, бынан ҙурыраҡ бүре башын килтер табып. Түгел хәҙер бүреләргә ашау ҡайғы. Тиҙ-тиҙ генә был урынды таштау ҡайғы. Нисек ҡасыу, нисек табыу ҡасыу юлын? Һәр бер бүре шуға һалған бөтә уйын. Тороп әйтә шул арала өлкән бүре: ҡартайған һәм күп эштәр үткән бүре: "Туҡтағыҙ, мин тиҙ генә һыу алып киләм. Һыуы бик аҙ, беҙҙең бутҡа бешер ҡоро." Бүреләрҙе тағы ҡаты ҡурҡыу баҫты, сөнки хәҙер башлыҡтары китте ҡасып. Тағы береһе һыуға табан китә. "Туҡтағыҙ, эҙләп киләм", тигән булып, өс-дүрт бүре береһе артынан ҡаса береһе. Өсөнсөһө, унан ары дүртенсеһе. Былар ҡасҡас, кәзә менән беҙҙең һарыҡ китә инде рәхәтләнеп ирек алып. Иртә менән иртүк, таң атҡас уҡ, ҡулдарында бүре башын һалған ҡапсыҡ. Был икәү юлға китә. Ни яҙайым, хикәйәм дә шунда бөтә.